Tere siis kõikidele kuulajatele. Mina olen Ulvi Tuisk toetuste ja teenuste osakonnast ja räägin siis täna lasteaia lastele mõeldud rohetehnoloogia ja kliimamuutuste toetusmeetmest. Et selle toetusmeetme osas on siin väga suur huvi. Seda on pikka aega oodatud ja nüüd siis see taotlusvoor on meil avatud. Ja iga päev siis tuleb ka mõni päring, kas siis telefoni või kirja teel, kus siis selle kohta küsitakse. Ja ma siis räägin. Nii, räägin täna siis sellest toetuse andmise eesmärgist, taotlemise tingimustest ja näitan siis ka seda, kuidas seda e-toetuste keskkonda, seda taotlust sisestada ja hiljem ka siis põgusalt projektide elluviimisest, nii-öelda sealt need olulised aspektid. Et selle toetusmeetme eesmärk on siis arendada koolieelsete lasteasutuste laste teadlikkust rohetehnoloogiatest ja kliimamuutustest. Toetust saab taotleda tegevustele, mis aitavad tutvustada lastele seda rohetehnoloogia valdkonda ja selle seost siis kliimamuutustega. Kodus ääl ära. Suures saalis ja seal linnikos praegu, ma ei tea, kas see ning panustavad läbi selliste praktiliste ja lõimitud tegevuste abil siis keskkonna hoidu. Ja rohetehnoloogia on siis ressursse säästev keskkonnahoidlik tehnoloogia, mis vähendab inimtegevuse mõju keskkonnale ja kliimale. Selline tehnoloogia, mis siis kasutab maksimaalselt taastuvaid energiaallikaid, näiteks päikest, tuult, samuti taaskasutab või võtab siis taaskasutusse materjale, säästab loodusressursse, väldib toidu raiskamist. Ja lasteaia lastele saab siis rääkida sellest, et mis see tehnoloogia on, mis on rohetehnoloogia, miks see meile kasulik on ja samuti siis seostada need projektitegevused kliimamuutuste mõjuga ja mõelda sellele, et kuidas siis tehnoloogiate abil me saame seda mõju leevendada või siis selle mõjuga kohaneda. Et siin kolmel varasemal aastal me oleme toetanud siis koolide rohetehnoloogia suurendamise projekte, kus siis esimese kuni 12. Klassi õpilased valmistasid näiteks päikesepaneeli mudeleid, tuulegeneraatoreid, on siis kasvatanud nutikasvuhoones võrseid, mis on siis jõudnud koolisööklasse ja rikastanud laste toidulauda. On meisterdatud ka selliseid seebikarbi autosid. Need on sellised väiksed mudelmasinad ilma mootorita, kuid mida siis on võimalik juhtida ja mida saab pidurdada. Ja nende valmistamiseks siis kasutati taaskasutatavaid materjale, lagunenud koolimööblit, tooli jalgadest siis tehti rattaneid võllid näiteks. Et siin eelmisel slaidil oli siis ka nendest
valminud mudelautodest selline pilt. Aga ka näiteks kooliaia kastmiseks on ehitatud selline automaatne kastmissüsteem, kus siis see vesi võetakse jõest ja lapsed siis igal kevadel panevad selle kastmissüsteemi kokku ja sügisel nii-öelda panevad kuuri hoiule. On siis lastele tutvustatud erinevaid taastuvenergeetika lahendusi, ostetud selliseid seadmeid, et mis on siis kasutusel õppetöö läbiviimisel ja paigu tehtud ka ilmavaatluseid ning muid selliseid uuringuid. No, need on siis võib-olla sellised näited, mida siin on kooliprojektides tehtud, mida siis võib-olla ka neid mõtteid siin saab kasutada ära lasteaia rohetehnoloogia projektides. Ja kindlasti siis peavad need tegevused olema lasteaia lastele eakohased, praktilised. No, neid teemasid siis tuleks käsitleda nii-öelda põnevalt ja mänguliselt. Et teatavasti on väiksed lapsed kiired õppijad, kes siis omandavad sellised nutikad ja keskkonnahoidlikud lahendused lihtsalt. Ja just siis oluline on see, et nad juba lasteaias nii-öelda neid omandatud teadmised siis võtavad ellu kaasa ja teeksid siis tulevikus tarku ja mõistlikke ning keskkonnahoidlikke valikuid. See projekt peab olema terviklik kindla ajaraami ja tegevustega, et pigem siis keskenduge kindlale teemale ja sellega seotud tegevustele. Ja kui te oma projekti planeerite, siis arvestage sellega, et projekti tegevused tuleb ellu viia siis 10 kuu jooksul. Ja lisaks siis lastele on soovitav kaasata ka lapsevanemaid ja kogukonda laiemalt sinna projekti tegevustesse. Et lastele siis saabki selgitada ja jagada teadmiseid sellest, et miks neid loodusressursse on vaja säästa, miks on mõistlik kasutada taastuv energiaallikaid, võtta materjale taas kasutusse, vältida toiduraiskamist, et samamoodi siis näiteks ehitada mingisuguseid tuulikute mudeleid, katsetada siis nendega töötamist, panna kokku sellised ilmajälgimiseks stendid, teha mõni selline mudelauto või siis kasvatada taimi. Et väikeste laste kaasamine sellises mängulises võtmes läbi praktiliste tegevuste, et nad saaksid siis oma kätega midagi meisterdada ja see läbi õppida kindlasti avardab nende maailma ja aitab neil siis mõista, kuidas on võimalik näiteks päike või tuul panna siis inimese kasuks tööle. Samuti võib siis lasteaeda kutsuda kohale eksperte või spetsialiste, kes siis aitavad läbi viia sellist juhendatud õppetegevust. Ja uute suundadena on siin kindlasti fookuses ka looduspõhised lahendused, näiteks kliimamuutustega toimetulek, järjest suurenevad põuaperioodid, tormid, üleujutused, et kõik need siis nõuavad uusi lahendusi. Tere, Uivi! Ma nüüd ei tea, et kas ainult minul aga tundub, et vist mitte, meil on alles eesmärgi slaide ees. Ja meil sama.
Täpselt, ma liikunud kuhugi edasi juba natukene. Ei, me ei ole liikunud. Ma tegelikult räägingi siin selle eesmärgi all nii-öelda selle jutu ära. Et me seda toetust siis anname keskkonnaministri määruse number 8 alusel. See link on siin välja toodud ja seda määrust siis muudeti. Siia lisati võimalus toetada koolieelsetes lasteasutuses rohetehnoloogia ja kliimamuutuste tegevusi. Selle toetusmeetme on siis välja töötanud kliimaministeerium ja rahastatakse seda siis kohak, ehk siis kliimamuutustega kohanemise arengukava vahenditest. Nii. Siin nüüd toetust siis põhimõtteliselt võivad taotleda kõik juriidilised isikud. Väike tehniline rike siin. Nii. Ja nüüd näete järgmist slaidi. Ja? Et kõik juriidilised isikud, valitsusasutused ja kohaliku omavalitsuse asutused või siis selle hallatavad haridusasutused, et kuna see toetusmeede on nüüd suunatud lasteaedadele, siis ootamegi taotlema lasteaedasid, et kes siis saavad tulla taotlema. See infotaotlusvooru kohta on siis ära toodud meie kodulehel. Seal on nii-öelda need ka dokumentid välja toodud. Sealt saab kätte määruse ja sinna siis me lisame ka tänase selle infopäeva salvestuse ja ettekande. Nüüd taotluste esitamise tähtaeg on 8. juuli kell 5. Tähtajast hiljem esitatud taotluseid me siis menetlusse ei võta. Ja soovitus on siis mitte jätta taotluse esitamist viimasele minutile, pigem siis esitada see taotlus varem. Et mõnikord võib seal e-toetuste keskkonnas olla tõrkeid, kuna seda keskkonda siis kasutavad ka teised asutused oma taotlusvoorude korraldamiseks. Siin selle vooru eelarve on nüüd 351 300 eurot. Et kui nüüd kõik küsivad siin maksimaalse toetuse summa, mis siis on 15 000 eurot, siis põhimõtteliselt me saaksime rahastada siin 23 projekti. Aga kui nüüd küsitakse vähem, siis kindlasti me saame neid projekte rahastada rohkem. Toetuse määr on 95% abikõlblikest kuludest, mis siis tähendab seda, et 5% tuleb leida oma vahendeid. Alati te võite panustada suurema oma finantseeringuga. Aga nõutav on siis 5. Ja projekti kestus on siis 10 kuud alates rahastusotsusest ja otsused siis nende projektide rahastamise või mitte rahastamise kohta me püüame siis teha septembri alguses. Nii et selle 10 kuuga siis kindlasti tuleb projektis arvestada.
Ja toetuse vahemik on siis ka välja toodud, see on siis 3000 kuni. Ma kuulan praegu siin kodus seda kikki, aga kui sa lähed ära... Vabandus, kellegi on mikrofon sees. Et takapinnas tulema, et sa oled nii kaua või ei ole? Ülle Alliksaar, vabandus, teil on mikrofon sees. No ühesõnaga, mina tulen nii kui nii tagasi pärast, aga see on praegu kas poole kolmeni või see kikis see loeng siin. No ma võin, ühesõnaga, kui midagi on, ma nii kui nii tulen pärast. Ma ei tea, ma tulen nii kui nii sinna. Vabandus, Ülle Alliksaar, teil on mikrofon sees. Ülle Alliksaar, palun lülitage oma mikrofon välja. Aitäh! Nii, aga saame siis edasi minna, et toetuse suurus on 3000 kuni 15 000 eurot. Et selles vahemikus siis saab see projektide toetus olla. Nii, natuke ka olulisematest abikõlblikest kuludest. Et abikõlblike kulude tegemisel siis kasutatakse toetust ja oma finanseeringut proportsionaalselt. See siis tähendab seda, et ühest arvest arvestatakse seal siis see toetuse osakaal ja oma finanseeringu osakaal nii-öelda täpselt selle proportsiooniga, mis ta siis seal eelarves toodud on. Nüüd kõik need projekti kulud, mida te siin taotluse eelarves planeerite, peavad olema vajalikud, vältimatud, põhjendatud projekti tegevuste elluviimiseks, üksikasjalikult kirjeldatud ja ka proportsionaalsed ja peate siis arvestama ka sellega, et need projekti kulud tuleb siis projekti elluviimisel ära maksta selles projekti abikõlblikus perioodis, ehk siis selle 10 kuu sees. Abikõlblik kulu siis hõlmab nii toetuse osakaalu kui ka siis oma finanseeringut. Ja abikõlblikud on siis näiteks projekti juhtimine kuni siis 10% abikõlblikest kuludest. Projekti juhi tööülesanded ja töömaht peab siis olema kajastatud eelarves ja kulu siis saate arvestada koos kõikide maksudega või noh, nii-öelda siis planeerite sinna eelarvesse koos kõikide maksudega, mis siis lisanduvad. Abikõlblik on ka projekti kaasatud ekspertidele või projekti heaks töötavatele isikutele siis töötasu maksmine. Need töötaja või siis eksperdi ülesannete täitmiseks sõlmitav leping või ametijuhend peab siis sisaldama seda tööde loetelu, millised on need tulemused, töömahud, makstav töötasu suurus ja tehtud töö tõendamiseks siis tuleb esitada nii-öelda kas siis üleandmis vastuvõtmisakt või siis tehtud töödest selline kokkuvõtte. Saab siis osta projekti tegevuste jaoks vajalike asju või siis tellida teenuseid nii-öelda. Ja on abikõlblik ka rohetehnoloogia õppeprogrammide korraldamise kulu, et need siis peab või see õppeprogramm peab siis toetama lasteaias toimuvaid õpitegevusi ja selle õppereisi kulud ei tohi siis ületada 50% projekti abikõlblikest kuludest. Ja kui te nüüd seal projektis plaanite teha nii-öelda õppematerjale
trükiseid või siis nii-öelda selliseid digitaalseid õppevahendeid, siis ka nende väljaandmise kulud on abikõlblikud ja kõik need valminud õppematerjalid tuleb siis avalikustada keskkonnaharidus.ee kodulehekülje peal. Nüüd taotluse eelarve juurde siis tuleb esitada võrreldavad hinnapakkumised asjade või asjade ostu puhul või teenuste tellimisel üle 5000 euro ja väiksemas summas on siis vaja seda hinna kujunemist põhjendada, et kas te selle hinna olete siis leidnud kuskilt mõnelt interneti leheküljelt või kuidas teil täpsemalt siis projekti tegevuse kulu on kujunenud, et millised need konkreetsed kululiigid seal on, selle siis te saate seal projekti taotluse eelarves lahti selgitada. Nii, ja ma olen nüüd jõudnud siia taotluse sisestamise juurde. Neid taotluseid siis saab sisestada e-toetuse keskkonna kaudu. Seda andmesüsteemi haldab riigi tugiteenuste keskus, et sinna siis saate sisse logida kas mobiili või ID-kaardiga. Ja kui te olete sinna sisse loginud, siis sealt te alustate selle taotluse sisestamist. Kõigepealt siis otsite üles KIKi taotlusvoorud ja valite siis selle laste rohetehnoloogia teadlikkuse suurendamise taotlusvooru. Seda taotlusvooru valikut alustate te siis sellest rohelisest nupust, alusta uut taotlust. Ja siis teil nii-öelda avanevad seal sellised andmeväljad, kus te siis saate panna oma projektile nime. Oluline on see taotlus esitada siis õigesse taotlusvooru või valida õigese taotlusvoor, et selle taotlusvooru ei saa nii-öelda muuta. Et siis, kui te valite mingisuguse valevooru, siis te peate hakkama seda taotlust uuesti siia õigesse vooru sisestama. Et kindlasti siin on palju neid, kes on varasemalt taotlenud õppekäikude läbiviimiseks toetust, et siis nemad on selle taotlemiskeskkonnaga tuttavad. Aga kindlasti on siin ka siis neid uusi taotlejaid, kes võib-olla seal varasemalt taotlust täitnud ei ole, et siis nii-öelda ma siin kiirelt käin selle taotlusvormi üle. Ja kui te nüüd olete need andmed salvestanud, siis avaneb teil selline taotlusvorm, mis koosneb 9 lehest. Esimene on siis taotleja leht, seal siis otsite kas registri koodi alusel või alustate siis nii-öelda oma asutuse nime sisestamist. Ja seal siis tekivad sellised juba ka eeltäidetud väljad. Te peate siis sinna lisama kontakt isiku, et vähemalt siis üks kontakt isik peab olema määratud rolli projekti juht ja tehtud siis märge sinna ruutu, et isik soovib saada teavitusi e-postile. Ja kui siis taotleja esitaja ei ole allkirja õiguslik isik, siis on siin võimalus lisada ka volitus, et kindlasti vaadake, et siin need e-posti andmed oleksid õiged, et
kogu suhtlus nii taotlemise etapis kui ka siis hiljem projekti elluviimise etapis toimub e-toetuste postkasti kaudu. Et sellepärast on see siis väga oluline. Ja kindlasti võite siia oma projekti juurde siis lisada nii-öelda need isikud, kes teil siis seal projekti meeskonnas on, aga miks mitte ka raamatupidaja, et tal oleks siis ülevaade projekti eelarvest ja kuludest, et konkreetse projekti neid andmeid siis näevad need isikud, kes siia selle projekti juurde on lisatud. Ja siis kontrollige nii-öelda need andmed üle. Seal tuleb veel sisestada pangakonto ja teha siis märge selle kohta, et kas projektiga seotud käibemaks on siis abikõlblik, nii-öelda kas see käibemaks jääb siis selle toetuse saaja kanda või saab siis selle käibemaksu tagasi küsida. Et see käibemaks on abikõlblik kulu juhul, kui te ei ole käibemaksu kohustuslane ja teil siis puudub maksutolliametilt võimalus seda käibemaksu tagasi saada. Et sel juhul ka siis kõik eelarves need kulud tuleb siis sisestada koos käibemaksuga. Nüüd need, kui on tegemist siis munitsipaal lasteaedadega, siis teatavasti lasteaedadel oma seda pangakontot ei ole, et nende see arvepidamine käib kas siis linna või valla kaudu, et siis nemad peavad seal maksesaaja partnerite ja maksesaaja lehel siis sisestama selle pangakonto andmed sellele lehel, et mis siin see number 3 leht on. Ja siis nii-öelda, kui te olete need andmed nüüd siin ära sisestanud, ära salvestanud, siis te hakkate, saate siis määrata projekti selle alguskuupäeva ja projekti lõpukuupäeva ehk siis perioodi. Ja kuna see elluviimise aeg on siin 10 kuud ja noh, teatavasti see abikõlblikkuse periood algab taotluse rahuldamise otsusest, kuna siin seda täpset kuupäeva ei ole teada, siis praegu võite selleks kuupäevaks panna septembri algus ja projekti lõpp siis kuni 10 kuud, et nii-öelda siin juuni lõpp, võib-olla juuli algus peavad siis olema need projektid tehtud ja tulemused siis saavutatud. Ja kui teil siit nüüd on vaja, siis siin sellel lehel saate te muuta ka projekti nime. Ja saate need andmed siis salvestada ja liikuda siis edasi sisu lehele. Nüüd sisuleht on selline hästi mahuka informatsiooniga. Seal me küsime väga palju asju. Et siin see projekti väljund on siis eelseadistatud, et siia nii-öelda mingeid uusi väljundeid ei ole vaja lisada. Et piisab, kui te kasutate seda eelseadistatud väljundit, et see on koolieelsetele lasteasutusele suunatud projekt, mis siis suurendab laste teadlikkust. Ja järgnevast sellest valikust siis teete
ühe valiku, kuhu siis teie projekt kõige rohkem panustab. Et kas teie lasteaias siis nii-öelda need roheoskusi kujundatakse süsteemselt või siis selliste praktiliste tegevuste kaudu, kui need tegevused ei ole siis lõimitud erinevate valdkondadega. Ja kolmas variant on siis see, et kus lastele tutvustatakse lihtsalt neid rohetehnoloogiaid nii-öelda teoreetiliselt. Ja siis nii-öelda lapsed on sellises passiivses kuulaja rollis, et mingisuguseid praktilisi tegevusi seal ei tee, vaid siis kuulavad. Ja järgmisena siis määrata ära, et kas teie taotluses kirjeldatud tegevused on siis seotud selle koolieelse lasteasutuses elluviidava projektiga või siis keskkonnahariduskeskuse või muu huvikooli projektiga või siis miski muu. Et siin siis samamoodi tuleb teha üks valik. Et kahjuks seda taotlusvormi ei ole võimalik niimoodi seadistada, et andagi ette ühe valiku võimalus. Et nii-öelda siis selle peavad taotlejad ise tegema. Et nende need on nii-öelda ka ühed sellised hindamiskriteeriumid, mille alusel siis neid projekte ka hinnatakse. Et kõik siin nüüd see valik, mis te teete, et selle osa te peate siis ka taotluses lahti kirjutama, näiteks, et kuidas teil siis süsteemne rohetehnoloogiate või kliimateadlikkuse õppe seal lasteaias siis toimub. Nii, ja järgnevalt siis tuleb teil täita projektise sisuosa. Seal on nii-öelda ka selline abistav tekst taotlusvormis küsimärgi all, et sealt siis saab täpsemalt vaadata, et mida mingi punkti all tuleb kajastada. Ja välja siis tuua oma projekti eesmärk, tegevused, see projekti vajalikkus, mis on siis need tegevused just rohetehnoloogia aspektist ja see seos kliimamuutustega, milliseid tegevusi te seal projektis siis teete, milliseid vahendeid on vaja, miks, kui te osalete õppeprogrammides, siis millistes ja kus, et nii-öelda kirjutage siis konkreetselt lahti, mida ja kuidas te siis lastele seal tutvustate või siis läbi milliste õppetegevuste te kajastate neid kliimamuutuseid seal. Teete siis selle valiku, kas see projekt on seotud rohetehnoloogiate rakendamisega otseselt, kaudselt ja kuidas ta siis suurendab seda nii-öelda teadlikkust. Välja tuleb tuua siis projekti seos rohetehnoloogiate rakendamisega. Ja projekti tegevuste seos siis ka kliimamuutuste ja nende mõjudega. Ja seos siis ka selle ringmajandusega, et kas te siis nii-öelda kasutate seal taaskasutatavaid materjale, kus te neid saate, mida te siis nendega teete, lisada siis ringlusse võtu ja korduskasutuse sellised aspektid, aga miks mitte ka näiteks selline asjade parandamine. Ja kirja tuleb siis panna ka projekti lühikokkuvõtte avalikkusele, et see peab olema siis selline lühike ja lööv
kokkuvõtvalt siis kirjeldatud neid projekti tegevusi. See siis avaldatakse KIK-i kodulehel, et seda siis põhimõtteliselt saavad kõik lugeda. Et kõik need rahastatud projekti andmed, toetuse saaja, projekti nimetus, number, summad ja siis see lühikokkuvõtte nii-öelda avalikustatakse KIK-i kodulehel. Edasi tuleb teil siis kirjeldada seda sihtrühma ja kaasamist. Siin on väga oluline see, et kui te kaasate nii-öelda lapsevanemaid ja kogukonna liikmeid laiemalt, siis kuidas te seda teete? Et noh, lastega on lihtsam see, aga just, et kuidas siis seda kogukonda oma projekti tegemistesse kaasata. Märgite ära, et kas siis haridusasutuses toimub süsteemne keskkonnahariduslik tegevus. Toote siis välja selle, kui te osalete näiteks rohekooli või UNESCO ühendkoolide või mingisugustes muudes programmides. Et see põhimõtteliselt on ka üks nii-öelda hindamiskriteerium või eelistuskriteerium, mille alusel siis taotlus punkte saab. Teete siis selle valiku, et kas te nendesse tegevustesse kaasate lapsevanemat ja kogukonna laiemalt. Et noh, te võite nii-öelda kaasata ainult lapsed teha lastele, aga kui te teete sellise suurema, mahukama projekti, et siis selle eest muidugi saab hindepunkte. Panete kirja siis oma projekti meeskonna ja juhtimiskorralduse, et võite ka näiteks nimeliselt välja tuua, et kes projekti meeskonda kuulub, mida need inimesed siis teevad, millised on siis nende tööülesanded, mille eest siis keegi vastutab. Et ja mis on siis nii-öelda need olemasolevad vahendid ja ka oodatavad tulemused. Et kajastate siis projektiga seotud riskid ja maandamismeetmed. Näiteks siin riigiks võib olla ka juba see, et kui mõni projekti meeskonna võtmeisik näiteks lahkub töölt, et mis siis selle projektiga edasi saab, et kes selle projekti asjaajamise siis üle võtab ja edukalt lõpuni viib. Nii-öelda võib-olla on teil seal riskid, ma ei tea, ressurssidega, tihe ajakava, sest see projekti periood on suhteliselt lühike. Noh, teatavasti on lasteaias ka muid selliseid tegevusi, mis kõik tuleb teha. Et jõulupeod ja lõpetamised, et nii-öelda siis mõelda ka see läbi, et millal te midagi teete, mis on see teie projekti ajakava ja kuidas te siis need riskid seal maandate. Võib-olla tekivad teil mingisugused, ma ei tea, tarneraskused, ressursside puudus, nõnda edasi. Ja siin üks siis veel, mis nõutakse, on see Rio Markeri kood ja selle seos kliimamuutustega. Seal abitekstis on nüüd välja toodud, et mida seal siis kasutada tuleb. Et see on siis nii-öelda see haridus või teadlikkus, eks see kood siis 110, et selle siis te leiate sealt abitekstist ja kirjutate siis lahti, et kuidas see siis nii-öelda need tegevused siis panustavad sinna teadlikkusse ja kliimamuutustega toimetulekuks.
Ja siis on teil jäänud seal ära määrata siis nii-öelda see projekti kasusaajate asukoht, et see on siis alati piirkondlik, need projektid ei ole üle riigilised, et selle siis valite nii-öelda oma lasteaia asukoha järgi, et kus te siis asute, kui te olete siin, ma ei tea, Raplamaal, siis te valite Raplamaal. Miski pärast hakkas mul kajama. Ja kas siin nüüd midagi juhtus? Annika, teil on mikrofon sees. Et ja, et siis valite sealt selle maakonna ja vastava linna või valla, mis ta siis sealt pakub. Nii. Ja siis, kui te nüüd olete need andmed seal salvestanud ja jätkate oma taotlust, siis te jõuate siia näitajate lehele. Siin näitajate lehel on nüüd eelseadistatud need näitajad. Nende näitajate algväärtus on alati null ja sihtväärtus on siis planeeritav tulemus. Et siin on siis välja toodud nii-öelda loodud ja avalikustatud rohetehnoloogia õppematerjalide arv. Kui te oma projektis nii-öelda mingisuguseid õppematerjale ei loo ja ei tee, siis siin te selle näitaja võite siis jätta nulliks, et see sihtväärtus on ka teil null. Kui te nüüd planeerite mingisuguseid õppematerjale teha, siis kindlasti seal taotluse sisu osas te peate kirjeldama, et mis õppematerjale te siis teete, kellele need on siis mõeldud, kuidas neid siis saab kasutada, et kõik selle info peate te siis sinna kirja panema. Kui teil nüüd osalevad siin lapsevanemad ja kogukonna liikmed, siis toota välja siin nende tulemused, et siin ikkagi kasutage nii-öelda selliseid realistlikke numbreid, mis te siis siin projektis ka saavutate. Ei ole mõtet siia panna, ma ei tea, noh, nii-öelda sadades, noh, muidugi kui te tõesti olete kindel, et teil tulebki sinna 100 inimest, siis te võitegi sellise väärtuse sinna panna, aga pigem nii-öelda ikkagi hinnake ja selles osas olge siis realistlikud. Siia koolituste alla nüüd lähevad kõik need õppekäigud, töötoad, igasugused sellised tegevused. Ja lõpuks siis toote välja ka selle laste arvu, kes teil siin projektis siis osaleb. Et, ja siis, kui teil näitajad on siin täidetud, siin te siis jõuate edasi nüüd tegevuste lehele. Siin siis saate lisada oma tegevuse, selle nimetuse ja tuua siis välja kuupäeva, millal on siis see tegevuse algus ja millal on siis lõpp ning siis täpsustada siin, mida te selle tegevuse all siis teete. Et kõik see info, mis te siin tegevustes siis välja toote, peab põhimõtteliselt siis kokku minema sellega, mis te seal taotluse sisu osas kirjutate. Ja siin need kõik need sisestatud tegevuste nimetused siis kohatakse teil ka eelarves, et te peate siis läbi mõtlema, et kui te seda teete, et võt siis selle tegevusega on mul sellised kulud, noh näiteks siin tuulikumudelite valmistamine mõtete läbi,
et kuidas te seda teete, kas te kasutate siin mingisuguseid taaskasutusmaterjale, kus te selle saate, on teil siis vaja osta mingisuguseid asju, panete siia kirja, mida te siis ostate. Võibolla on teil vaja siis kaasata mõnda juhendajat, siis panete ka selle kirja ja siis põhimõtteliselt siin eelarve lehel siis toote siis välja selle tuulikute mudelite nii-öelda need kulud, et noh, minul siin eelarves on nüüd ühe teise projekti näide võetud, et kus on siis ühe katseseadme valmistamine ja praktikumi läbiviimine. Et ja, aga teie siis saate nii-öelda selle teha siis vastavalt oma projektile. Ja siis kindlasti siin eelarve rea täpsustavas lahtris saate siis välja tuua või peategi siis välja tooma, et mis need kululiigid siin on, et kui te ostate siin mingisugused asjad, siis te kirjutage, et mis asjad need on, mitu asja te ostate ja mis on nende asjade summa. Ja võite siis lisada ka selle, et kus te selle asja maksumuse kohta siis nii-öelda selle info saite, et kas te leidsite siis selle kuskilt interneti leheküljest või küsisite mingisuguse konkreetse hinnapakkumise. Et võrdlevad hinnapakkumused tuleb siis lisada nende asjade ja vahendite või teenuste osas, mis on üle 5000 euro, et seal peab olema siis küsitud ja esitatud kaks seda hinnapakkumust. Ja taotletud toetuse määr on siis 95% oma finanseeringu, nii-öelda ta siis arvestab ise, et siin siis sisestategi eelarves oma kulud lähtuvalt siis sellest, noh, kuidas te neid tegevusi siis planeerisite. Kui te nüüd lähete kuskile õppekäikudele, siis tegelikult need õppekäigud siis võiksite tegevusena eraldi välja tuua, kuna nendel õppekäikudel on siis see eelarve piirak siin, et see oli siis 50% nendest abikõlblikest kuludest, et siis on teil omal ka lihtsam nii-öelda seda jälgida ja meil siis samamoodi, et me ei pea siis hakkama otsima neid õppereiside või õppeprogrammide kulusid siit eelarve üksikutelt ridadelt. Nii, ja taotluste muutmine, et võibolla siis, kui selle taotluse täitmise käigus tundub, et ei ole võimalik neid lahtreid täita, siis siin on selline sinise kirjaga nupp avaandmed muutmiseks. Ta päris kõikidel nendel lehtedel ei ole, aga näiteks seal sisulehel on ta olemas ja üldandmetes samamoodi, et siis avate andmed muutmiseks ja saate siis jälle seda taotlusvormi täita. Ja iga seal lehe all on siis põhimõtteliselt kolm sellist nuppu, üks on siis katkesta, et siis see taotlusvorm enam muutmiseks avatud ei ole ja tuleb uuesti siis avada. Salvesta mustand saab kasutada siis, kui kõik kohustuslikud väljad pole veel täidetud. Ja salvestaja jätka, selle abil siis saab liikuda järgmisele lehele. Ja ehk siis seal sisu osas põhimõtteliselt kõik need andmeväljad on kohustuslikud. Et enne kui te sinna midagi kirjutanud ei ole, siis te järgmisele lehele minna tegelikult ei saa.
et kui te seal nüüd ära andmetega täidate, noh, kas või siis nii-öelda midagi välja toota, siis te saate liikuda seal järgmisele lehele. Ja seda taotlust siis saab nii-öelda jooksvalt täita, et vahepeal siis salvestate oma andmed ära ja jätkate selle täitmisega. Nüüd mõne sõnaga selle taotluste hindamisest, et kui need taotlused on meile siis esitatud 8. juuli, kell 5 oli see tähtaeg, võite esitada varem, siis me teostame taotluse ja taotleja nõuete vastavuse kontrollimise. Vaatame, et teil kõik nii-öelda andmeväljad on seal täidetud, kõik nõutavad lisad on olemas. Kui seal taotluses on vaja midagi täpsustada, siis me anname sellest teada e-toetuste selle keskkonna postkasti kaudu. Sinna siis läheb nii-öelda see kiri, et taotluste selliseks täpsustamiseks või parandamiseks on küllaltki lühike aeg. Et kuna see hindamine jääb siin nii-öelda suvesse, et siin on kindlasti ka puhkused, et jah, siis te peate olema nii-öelda nagu valmis oma taotlust siis täpsustama. Ja eelistuskriteeriumite alusel siis koosneb nendest taotlustest pingerida. Ja selle pingerea alusel siis me teeme otsused, kas siis seda taotlust rahuldatakse või siis ei ole võimalik taotlust rahuldada, näiteks siis eelarve ei võimalda. Ja kõik need otsused siis me saadame ka e-toetuste keskkonda. Et nüüd eelistuskriteeriumid siis, mille alusel taotlustele neid punkte pannakse, on siis siin välja toodud, et neid, kõiki neid andmeid siis me küsime seal taotluse sisu osas. Ja põhimõtteliselt, kui nüüd juhtub selline asi, et nendel taotlustel on siis võrdsed hindepunktid, siis võrdsete hindepunktide korral eelistatakse väiksema järjekorra numbriga eelistuskriteeriumi eest kõrgema hindepunkti saanud taotlust. Ehk siis me vaatame seda punkti 1, aga juhul kui siis mitmel taotlejal on ikkagi võrdne järjekorra koht, siis heidetakse valiku tegemiseks liisku. Ehk siis põhimõtteliselt nendest võrdse hindepunktiga taotlustest nii-öelda valitakse siis juhu valimi alusel välja siis need taotlused, kes siis rahastuse saavad või keda siis eelarve võimaldab rahastada. Et meil paar korda on nii-öelda olnud ka siin kõik ajaloos, kus siis seda võimalust on kasutatud, seda liisu heitmise võimalust. Et ma ei hakka neid eelistuskriteeriume siin nii-öelda välja tooma, et või üle ära lugema, et sellega te siis saate vaadata ise tutvuda ja et nende põhjal siis see taotluste esitatud taotlustest siis see pingerida kujuneb. Nii. Aga mis siis saab edasi põhimõtteliselt, et kui teil on nüüd läinud nii hästi,
et teie taotlus on saanud rahastuse, siis nende projektide elluviimine toimub selle rahuldamise otsuse alusel. Enne seda otsust ei tohi siis nende projekti tegevustega alustada ega ka võtta mingisuguseid kohustusi, näiteks siis sõlmida mingisuguseid lepinguid. Projekti kõik need kulud tuleb siis teha ja maksta projekti abikõlblikkuse perioodi jooksul ja tuleb siis kõik need tegevused ellu viia ja näitajad saavutada. Et siin on siis nii öelda hästi, hästi oluline ka see näitajate saavutamise pool. Ja selleks kõigeks on aega siis 10 kuud. Kui teil on nüüd seal projektis mingisuguseid suuremaid oste, siis te peate järgima hankereegleid, et kõik need toetuse saajad, kes on siis hankijad, peavad siis järgima oma asutus hankekorda. No, munitsipaal lasteaedade puhul siis peate üle vaatama, mis on kirjas valla või linna kinnitatud hankekorras, et mis summast alates te siis peate võtma võrdlevad hinnapakkumused või siis korraldama hankemenetluse seal riigihangete registris. Kõik mittehankijad, nii-öelda eraõiguslikud juriidilised isikud peavad siis samamoodi järgima RHS 3 nõudeid. Et need see hange peab siis olema korraldatud läbipaistvalt, kõiki pakkujaid tuleb võrdselt kohelda, et edendada siis konkurentsi ja avaliku raha säästliku kasutamist. Tuleb siis vältida ka konkurentsi kahjustavat huvide konflikti ja võrdlevad hinnapakkumused siis tuleb esitada nüüd asjade ja teenuste ostul alates 5000 eurot käibemaksuga. Ka muidugi nii-öelda need väiksemas summas siis kulud peavad olema tehtud mõistlikult ja säästlikult. Ja siis kui te nüüd sõlmite siin oma projektis mingisuguseid lepinguid, käsunduslepinguid või muid teenuste või asjade ostmiseks vajalike lepinguid, siis need tuleb esitada e-toetuste keskkonnas. Kõik projekti kulud tuleb kajastada raamatupidamisdokumentides, et tuleb siis eraldi pidada arvestust projekti kulude kohta. Ja see raamatupidamisest siis kulukonto väljavõtte tuleb meile samuti esitada. Nüüd maksed, et kõik need kuludokumendid siis tuleb esitada ja neid saab siis esitada jooksvalt kohe peale tegevuste elluviimist. Iga kuludokument, näiteks siis arve, tuleb sisestada eraldi ja siis esitada. Ja võimalik on taotleda ka siis ettemakset 10-30% toetuse summast. See ettemakse peab siis olema põhjendatud ja selle ettemakse taotluse peate te siis ise esitama seal e-toetuste keskkonnas. Ja ettemakse siis nii-öelda muidugi tuleb selleks perioodiks, mil te siis seda taotlete, te ise määrate seal selle ettemakse kasutamise perioodi ka siis kuludega ära tõendada. Kõik projektiga seotud infomaterjalid, üritused, objektid tuleb siis tähistada sõnastusega toetas Eesti riik, lisada siis kliimaministeeriumi ja KIK logo
ja valminud siis infomaterjalid avalikustada keskkonnahariduse veebilehel. Nii, mõned pildid siin nüüd tehtud koolide projektidest. Nii-öelda siin Muraste koolis lapsed tegid siis selliseid tuulikute mudeleid ja valmis ka üks selline suur tuulik, mille nad siis paigutasid õuesõppeklassi katusele. Ja seal nad siis nii-öelda jälgivad selliste seadmete abil selle tuuliku tööd. Kääpa koolis oli üks selline nutiseadmete laadimiseks päikeseenergial tehtud pink. Ja Lüganuse koolis siis õpilased valmistasid selliseid vesirattaid, mida nad siis ka kasutasid seal nii-öelda alguses siis koolis tegid neid katseid ja pärast siis toimus ka jõe ääres nendel selline katsete tegemine, et kus nad siis vaatasid, kuidas siis vesiratas töötab ja kuidas selle abil on siis võimalik põlema panna taskulambi pirn. Et nad siis nende tuulikute valmistamiseks kasutasid ka selliseid plast, topse, jäätise, pulki, kõike siis selliseid materjale, mida nad said nii-öelda kätte või mida oli kodust võtta, et liimipüstoliga siis tehti sellised kettad ja siis nii-öelda valati siis seda vett ja vaadati siis, et kelle vesiratas kõige paremini töötab. Et Lüganuse kooli projekt oli, seal oli veel nii-öelda selline biogaasi tootmise üks katseseade siis valmis, et natuke teistmoodi projekt võib-olla kui siin nii-öelda need teised taastuvenergia projektid olid. Nii, aga paar sõnaga sellest teavitamisest, et sellest saadud toetusest ja selle abil ellu viidud tegevustest tuleb siis avalikust teavitada. Kõik need infomaterjalid siis tuleb tähistada. Siin on siis välja toodud kliimaministeeriumi ja KIK logod. Ja siin on ka kaks sellist näidet, kus siis Kalmetu kool kajastas oma projekti tulemusi vallalehes ja Lüganuse kool siis samamoodi rääkis oma projekti tegemistest siis vallalehes, aga kindlasti neid kajastusi on tehtud ka siis kooli kodulehtedel nii-öelda Facebookis, kes on kohe eraldi pidanud projekti blogi, et neid variante on siin mitmeid ja mitmeid, et on siin nii-öelda ka selliseid üleriiklikus meedias televisioonis siis olnud kajastusi. Nii, aga mina olen siis põhimõtteliselt jõudnud oma selle tänase ettekandega siin lõpule, et siin on mul all ära toodud ka see link, kus siin rahastatud koolide projektid on siis KIK-i kodulehel. Et neid võib siis vaadata ja sirvida, et võib-olla siis tekib mingisuguseid mõtteid, aga kindlasti siis mõelge ise, arutage nii-öelda kolleegidega või siis lastevanematega, et mida,
mida siis teha või millist projekti teha, mis on just teie lasteaiale selline iseloomulikum, et siin nii-öelda selliseid ettekirjutatud tegevusi ei ole. Siin ongi põhimõtteliselt projekti kirjutajate loov mõtlemine ja siis vabad käed selle tegevuste sisustamisel. Lihtsalt need märksõnad on siis rohetehnoloogia ja kliimamuutused. Et siin on veel pilt ühest nutikasvuhoone projektist, et päris mitmed koolid siis on soetanud nii-öelda nende taimevõrsete kasvatamiseks sellised nutikapid, et kus siis kasvatatakse neid võrseid ja sellega siis nii-öelda lapsed nagu õppetöö käigus tegelevad. Et mina soovin teile siis edukaid projekte ja hoian siis pöialt. Et kui nüüd siin on siis küsimusi, ma arvan, et võib-olla võime selle salvestuse lõpetada või on meil tulnud siin mingeid küsimusi, Ja Tiina Sinijärv on küsinud, kas ka õpetajate keskkonnateadlikkusele suunatud koolitus on abikõlblik? No see põhimõtteliselt see on ikkagi nii-öelda laste keskkonna teadlikkuse suurendamiseks, et ikkagi need lasteaia laste tegevused, et me siin nii-öelda päris nagu õpetajate sellist koolitusi ei toeta. Nii, kas on meil veel siin mingeid küsimusi?